Lanjut. Oke, iya. Ya, shalom, selamat pagi man banta kerina, turang ras senina perpulungen Tuhan. Sikataken bujur man Tuhan bas jam erpagi-pagi enda, erkiteken enggo ka banci kita ikut gabung i bas doa paginta. Sebelum kari sibegiken renungen si nehken diakenta, mari dage sipuji Tuhan, ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 377. Man bandu anak kami, kekelengen kami Esri, banci siarkenndu. Bujur. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku. I teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku. I teruh perkuahndu malem me pusuhku. Erlebuh aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min, o Bapa, salah ras lepakku. Keleng atendu, pengarapenku. Tedeh ateku ngidah belinna perkuahndu. Keleng atendu, pengarapenku. Tedeh ateku ngidah belinna perkuahndu. Sope langa sibegiken Kata Dibata i bas erpagi-pagi enda, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Erlebuh ras erdilo kami man bandu, Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda, janah pe reh ka kami, Tuhan, ngataken bujur man bandu, Bapa. I ja, Tuhan, i bas berngi ndai itemanindu ka kami, i bas istirahat kami, seh maka ipemedakNdu ka kami bas erpagi-pagi enda ndai, lako banci kami megiken janah ndengkehken KataNdu si badia. Tuhan, sope idahiken kami dahin kami, Bapa, ate kami min mindo janah erlebuh man baNdu, Tuhan. Gelah kai si idahiken kami, Bapa, je kerina banci tangkas, janah pe banci seh sura-suraNdu, bage pe sura-sura kami. Bapa si ni Surga, i bas jam erpagi-pagi enda, Tuhan, serayanNdu iaken kami, Bapa Rian Tarigan, si nenahken KataNdu i bas jam doa pagi enda, Tuhan. Enda pe, o Bapa si ni Surga, Kam dage si ngkuasaisa ia i bas kuasa Kesah Si Badia, Tuhan. Gelah arah renungen si nenahkenna kari man kami kerina perpulungenNdu, banci ibegiken kami, banci irenungken kami, janah banci ka pe ipakeken kami bas tengah-tengah kegeluhen kami. Terlebih-lebih ertoto kami nandangi diaken kami enda, Tuhan. Kam tetap si masu-masu kegeluhenna. Kam tetap si mereken kesehatan man kerina ia sada jabu, Tuhan, gelah arah kata ras pengarapenna man baNdu usur, Tuhan, ia pe tetap jadi anak-anak i bas kekelengenNdu enda. Tuhan, bagi ka pe kerina si ertugas i bas jam erpagi-pagi enda, emkap si mabai ende-enden anak kami, Esri. I ja Tuhan la erlatih-latih ia usur guna banci mabai kami bas ende-enden pagi enda, Tuhan. Enda pe, o Bapa si ni Surga, Kam tetap si nemani kegeluhen anak kami enda. Gelah kai pe kerina sura-surana, Tuhan, banci ka pe e kerina lakukenna guna kiniulin Tuhan saja. Bage pe Tuhan si mabai doa pagi kami, emkap nora kami nande Mika Tarigan beruangen, Tuhan. Enda pe, o Bapa, iendesken kami ka nora kami enda man baNdu, Tuhan. Kam tetap si masu-masu kegeluhenna, si masu-masu pendahin ras usahana, Tuhan. Gelah ia pe tetap erpengendes man baNdu saja. Bapa si ni Surga, man kami pe kerina si ikut i bas Zoom enda, Tuhan. Enda, o Bapa si ni Surga, Kam tetap si masu-masu kami, Tuhan, si mereken kami kuasa Kesah Si Badia, Bapa. Gelah arah kami ikut usur ambil bagian i bas doa pagi enda pe, Tuhan, je pe tetap datken kami pengarapen ras pe Kesah Si Badia si rehna i bas Tuhan nari. Bapa si ni Surga, bagenda me, Tuhan, pemindon ras pe tetap kami erpengendes man baNdu. Dage aloken Tuhan pertoton kami enda, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sope langa si begiken kata Tuhan i bas jam erpagi-pagi enda, mari ka dage si puji Tuhan. Man bandu kekelengen kami Esri, banci ka pe i-share-kenndu. Bujur. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuna, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Usekenlah min kesehndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Teriana ukurta, reh tenangna pertendinta, reh damena pusuhta. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami. Gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Man kam diaken kami, o banci babaindu kita ku bas renungan. Bujur. Ya, bujur. Ope denga si begiken renungan pagi bas jam pagi enda ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, nalai kataken bujur man kami Tuhan, man bandu Tuhan, i ja Tuhan i bas jam erpagi-pagi enda pe, tetap denga iatatkenndu kami anak-anakndu guna banci erbahan renungan doa pagi Tuhan, ope denga kami ngelakuken aktivitas kami. Bapa, Kam dage si masu-masu kami kerina. Terlebih kemahenndu si gentisik ngenahken katandu Tuhan, enda pe Kam tetap si masu-masu ia, kesandu si badia Tuhan nemani ia, ngajar ia, la i bas kata si ngenahkenna i bas jam erpagi-pagi enda pe, tuhu-tuhu kerina rehna bas Kam nari guna banci pe mereken pegegeh si mbaru man kami, terlebih pe nambah mujin man gelarNdu. Bujur Tuhan, reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, bahan renungenta, ntah pe menjadi nats bacanta i bas jam erpagi-pagi enda, ibuat kami i bas Roma 6 ayat 1 seh 14. Roma 6 ayat 1 seh 14, kuogeken man banta kerina. Alu Roma 6 ayat 1 seh 14, bagenda nina Tuhan, kita nggeluh erkiteken Kristus. Kuga dage ninta genduari, siusur-usur dage erbahan dosa gelah erbelinna lias ate Dibata? Tentu lang. Kita enggo mate nandangi dosa, kuga banci kita terus nggeluh i bas dosa? Sebab tentu enggo ietehndu maka asum kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus Jesus. Ertina peridin e mpersadaken kita ras kematenNa. I bas kita iperidiken e, enggo kap kita mate dingen ikuburken ras Kristus, gelah banci Kristus ipekeke i bas si mate nari i bas kemulian Bapa. Bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Sebab adi kita enggo ersada ras Ia i bas kematen si bali ras kematenNa, bage me pe kita tentu ersada ras Ia i bas kekeken si bali ras kekekenNa. Janah sieteh pe maka akunta si male e enggo mate i kayu persilang, gelah alu bage gegeh akunta si dem alu dosa e iruntuhken, dingen lanai kita jadi budak dosa. Sebab kalak mate enggo bebas i bas kuasa dosa nari. Dage erkiteken enggo mate kita ras Kristus, tek kita maka kita pe nggeluh ka nge ras Ia. Sabap sieteh maka Kristus enggo keke i bas si mate nari, jenari rasa lalap Ia lanai mate. Kematen lanai erkuasa nandangi Ia. Dage arah kematenNa sekali seh rasa lalap, Kristus enggo nadingken kuasa dosa. Janah i bas kegeluhenNa si genduari, Ia enggo bengket ku bas lingkungan i ja Dibata erkuasa. Sue ras si e kam pe arus nganggap dirindu enggo mate janah ndarat i bas lingkungen dosa nari, dingen nggeluh i bas lingkungen kuasa Dibata, erkiteken persadanndu ras Kristus Jesus. E maka olanai pelepas dosa ngerajai kulandu si la banci lang mate e, gelah ola iikutkenndu kinirincuhenna. Bage pe ola pelepas ringringndu ipake dosa guna ndalanken si jahat, tapi endeskenlah dirindu man Dibata, bagi kalak si ipekeke i bas si mate nari. Endeskenlah ringringndu guna ipake Dibata ngelakoken si ngena ateNa. Dosa lanai erkuasa nandangi kam, sabap kam lanai nggeluh i teruh kuasa Undang-undang, tapi i teruh lias ate Dibata. Si barem kata Dibata si enggo siogeken, mejuah-juah man banta kerina. Ya. Tema si buat kami i bas renungenta pagi-pagi enda emkap kemerdekaan sejati, ya, kemerdekaan sejati. Kemerdekaan sejati. Lit sada nina patung Rebellious Slave, emkap patung Rebellious Slave karya Michelangelo, Michelangelo, seniman ternama i bas Italia nari. Patung enda berwujud seorang pria tampan, bertubuh kekar dan berotot, serta berperawakan tinggi. Namun, kepala patung enda la tegak, seolah-olah menggeleng dan tangannya terikat ke belakang oleh seutas tali. Tak ayal, para penikmat karya seni tersebut ntah pe si ngidahsa menganggap maka di balik kontradiksi visual yang ditampilkan oleh seniman besar tersebut. Artina, bagi ndai nina, berwujud seorang pria tampan, bertubuh kekar dan berotot, dan berperawakan tinggi, tetapi patung e la tegak kepalana janah tanna terikat belakang. Jadi seolah-olah penggambaran sosok budak sebagaimana ditampilkan oleh si karya seni ndai emkap Michelangelo. Jadi mau tidak mau enda menggiring pemikiran banyak orang sampai pada hakikatnya manusia yang bebas secara fisik tetapi terpasung dalam mentalitas budak. Jadi, hal si bagenda pe melala terjadi atau litlah terjadi i bas kita kalak si enggo erkiniteken. Walau pe kita enggo mengalami kemerdekaan hidup i bas Yesus Kristus. Jadi, i bas ayat 2 ndai ogeken kami nina, tentu lang kita enggo mate nandangi dosa, kuga banci kita terus nggeluh i bas dosa. Ya, jadi kemerdekaan kita selaku pengikut Kristus enda jadi harusna iikuti alu kemerdekaan secara sikapta, ya. Jadi kita kalak si erkiniteken si enggo imerdekan Kristus, tetapi mon-mon banci saja pemikirenta, ntah pe lagu langkahta, ntah pe kita usur denga erban dosa, bage me ia. Jadi artina makana i bas kemerdekaan si enggo ialoken arah kematen Yesus Kristus ndai, harus min iikuti alu perbahanenta si tep-tep wari i bas kegeluhenta. Oke. Ndai i bas ogenta enggo tangkas katakenna makana adi Yesus Kristus enggo idilo Dibata, enggo mate, janah Ia gundari enggo ras si erkuasa Ia, enggo ras Dibata Ia. Jadi kita pe bagem, harusna kita si enggo ibebasken i bas dosa nari, i bas penyalipen Tuhanta Yesus Kristus, makana kita pe harusna enggo lanai erban dosa. Lanai kita bagi sekalak budak. Jadi, i bas ayat 12 nina ndai, "E maka olanai pelepas dosa ngerajai kulandu si la banci lang mate e, gelah ola iikutkenndu kinirincuhenna." Nah, jadi, i bas ogenta enda ndai enggo tangkas katakenna makana i bas kemerdekaan ntah pe si kebebasan si kita enggo iperidiken oleh Yesus Kristus, tentuna kita pe harus ngadi i bas kita erbahan dosa. I jenda ibuat kami sada ayat i bas Yohanes 8 ayat 36, bagenda nina, Yohanes 8 ayat 36 nina, "Adi Anak e mbebasken kam, maka tuhu-tuhu me kam enggo bebas. Nah, jadi, Dibata si enggo mebebasken kita, memang kita enggo bebas harusna. Jadi kita lanai i teruh kuasa dosa. Jadi harusna i bas kegeluhenta pe kita tentuna harus pengerananta, ntah pe tingkah lakuta, ntah pe perukurenta, tentuna enda harus enggo lanai bagi si ndekah. Perban kita enggo hidup baru i bas ras Kristus. Jadi, enda me turang senina, tentuna i bas kita pe ndalani kegeluhenta si wari-wari, enda tentu kita manusia lemah, si mungkin gampang kita terombang-ambingken oleh situasi kegeluhenta si paksa gundari. Jadi tentuna enda salah sada menurut aku fungsina kita ka pe tiap erpagi-pagi erban renungen bagenda, guna banci ngingetken kita lalap gelahna i bas kegeluhenta si nari kita enggo masing-masing ambil bagian i bas tugasta kerina, tentuna kita pe harus tetap mengarah ku bagi Kristus ndai, lanai kita erban dosa. Bage me sipala-palai gelahna i bas kai pe dahinta, i bas paksa gundari sekalenda wari enda, banci min kita ndaiken kerina dahin-dahinta sentudu ras peraten Tuhan. Jadi enda me ia si banci turiken kami, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur ras kita ertoto. Bapa si ringat i bas Kinirajan Surga, kentisik kataNdu enggo ka iorati kami, Tuhan. Tuhu-tuhu Bapa, la kami ngasup ndalankenca, Tuhan, adi la kin Kam ras kami, Tuhan. E maka, arah adatNdu, pengasupNdu kami, Bapa, gelah banci pe kami ndalani kegeluhen kami i bas sada wari enda, Tuhan, arah pengarak-ngarakNdu, gelah kerina si nilakoken kami pe, Tuhan, enda banci jadi tama pujin man gelarNdu saja. Bujur Bapa, reh kami ku Kam i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bujur. Bujur sikataken man diakenta si enggo nahken firman Tuhan i bas jam erpagi-pagi enda, i ja iturikenna makana iajari kita gelah min kita ulanai usur erbahan dosa. Jadi, man bandu diaken kami, Tuhan si masu-masu, kata si enggo berekenndu man kami kerina bas jam erpagi-pagi enda. Genduari, mari ka sipuji Tuhan, sope kari kita seh ku doa syafaat. Man bandu kekelengen kami Esri. bandu nora kami nande Mika, silakan kami untuk babai doa paginta, bujur. Man bandu nora kami nande Mika. Langa bukana mute-na, pertua Opa Mika langa bukana mute-na. Mari radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, Bapa si sembah kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Bujur kal kataken kami man bandu Tuhan, sebab Kam kap Dibata Bapa si luar biasa, si enggo nemani kegeluhen kami seh ngasa paksa enda. Tuhan, bas jam erpagi-pagi enda, enggo ka ndai dengkeken kami kataNdu si babai diaken kami Bapa Rian Tarigan. I ja Tuhan, i bas kemerdekaan si enggo berekenNdu man kami, gelah kami pe Tuhan banci ngangkai enggo kami merdeka, terlebih-lebih i bas kami ngaloken kataNdu. Tuhan, ajari kami, gelahna kami pe enggo terbebas bas dosa-dosa kami nari. Gelah lanai iuli-uli kami, ajarindu kami, gelah inget kami erti kemerdekaan enda. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, pasu-pasundu pe diaken kami enda, Tuhan, si enggo nehken kataNdu man kami. BerekenNdu usur kesehaten, berekenNdu kemalemen ate, pasu-pasundu ia bas jabuna, pasu-pasundu ia bas pendahinna, bage pe bas pelayanenna. Gelah tuhu-tuhu kemahenNdu enda pe kejapkenna, uga belinna keleng ateNdu nemani dingen tetap si masu-masu ia. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan, la kami lupa ertoto kerna MC i bas jam erpagi-pagi enda, emkapken pertua kami Nande Yuni Tarigan. Pasu-pasu Kam kemahenNdu enda, berekenNdu usur man bana kesehaten, berekenNdu man bana usur kemalemen ate, damendu pe tetap lit i bas ia. Pasu-pasundu ia sada jabu, pasu-pasundu ia bas kerina pendahin ras pelayanen. Ngasup ia ndahikenca Tuhan, dingen tetap ia erpengendes man bandu. Bage pe man pemusik kami, anak kekelengen kami, Esri Sinurat. Kam si masu-masu anakndu enda, bereken Kam usur man bana kesehaten, berekenNdu kemalemen ate, gelah i bas pelayanen enda, kai pe si idahikenna Tuhan, tuhu-tuhu jadi sada kemalemen ate, guna kemuliaan gelar Tuhan saja. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, tole i bas paksa enda pe Tuhan, la kami lupa ertoto mindo perkuah ateNdu, emkapken kerna kepanitiaan si lit i bas Runggun Tambun enda, emkapken kerna panitia janji iman, panitia IMB, panitia pembangunen gerejaNdu, panitia kerja rani, panitia Natal si enggo ipilihkenNdu bas tahun enda, bage pe panitia KKE Cirebon. Pasu-pasundu kerina anakNdu enda, Tuhan. BerekenNdu man bana kerina kesehaten, berekenNdu kemalemen ate, berekenNdu roh hikmat man bana, gelah i bas ndahiken kerina dahin e, tuhu-tuhu meteruk ukurna dingen tetap ia erpengendes man bandu. Gelahna i bas ndahiken dahin e pe Tuhan, ngasup ia ndahikenca tempa-tempa ia erdahin guna Tuhan. Gelah alu bage Bapa, dahin si idahikenna banci terdungi dingen tersehi kerina alu dem keriahen ukur dingen kemalemen ate. Tek kal kami man bandu, kerina enda endesken kami ku bas tanNdu, Sebab labo lit gegeh kami, adi la kin Tuhan serta ras kami. I bas Tuhan e datken kami pemeteh, i bas Tuhan e datken kami pasu-pasu. E maka erpengendes kami man bandu, kam si masu-masu kerina anak-anakndu enda. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, tole i bas paksa enda pe Tuhan, secara khusus ka kami ertoto nandangi kekelengen kami, anak-anakndu si seh ngasa gundari, mindo kal kami, gelah ia pe ndatken kesembuhen secara utuh, Tuhan. Bage pe secara pemulihen yang luar biasa, berekenndu man anak kekelengenndu enda, emkapken ja kekelengen kami, Bapa Tian Ginting, ja rencanana ngelakoken operasi bas wari Jumat enda, Bapa. Berekenndu gegeh man anakndu enda, berekenndu pasu-pasu, gelahna i bas rencana operasi enda pe pagi banci erdalan alu mehuli, dingen banci hasilna pe banci ndatken ulih si luar biasa si rehna bas Tuhan nari. Pasu-pasundu kerina tim paramedis, dokter, perawat kerinana, Tuhan, si ikut muat bagin bas si kerinana. Gelah banci erdahin alu mehuli, teruh pemasu-masundu, bage pe tambar-tambar si nipakekenna, Tuhan si masu-masusa, gelah banci enda pe jadi berkat si luar biasa. Bage pe Tuhan, nandangi diaken kami nande Diki Ginting. Bas pengobatenna, kam si masu-masu diaken kami enda. Berekenndu usur man bana gegeh, berekenndu semangat si luar biasa, gelah diaken kami enda pe terus banci pulih i bas kesehatenna, Tuhan. Tek kal kami man bandu. Kam la pernah nadingken ia. Bage pe Tuhan kerna kekelengenndu, nande Ina Kacaribu, bage pe nande Teja Bangun, bage pe nora pendeta kami, Pendeta Abel. Tuhan, kam si masu-masu kekelengenndu enda, i bas pengobatenna, Tuhan, pengobaten jalan, kam si mereken kuasa Kesah Si Badia, gelah tuhu-tuhu anak kekelengenndu enda kerina banci pulih i bas sakit pinakitna nari, gelah banci ia sehat, ngasup ia ndahiken kerina tugas pelayanenna alu mehuli bagi si ngena atendu. Berekenndu man bana kerina kesabaren, gelah alu bage Bapa gejapkenna kuasandu erdahin i bas ia, pakekenndu pasu-pasundu kerina tambar si pakekenna, Tuhan, pasu-pasundu kerina pengobatenna, gelah tuhu-tuhu kuasa Kesah Si Badia tetap mpegegehi ia. Tek kal kami man bandu, kerina enda endesken kami ku bas tanNdu. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, tole pe kami la lupa ertoto, Tuhan, man bandu kerna anak-anak kami kerinana, subuk si kitik denga, si sekolah TK, SD, SMP, SMA, seh ku perguruan tinggi. Pasu-pasundu kerina anak-anak kami enda, Tuhan. Berekenndu kerina roh hikmat kepentaren man bana. Berekenndu kerina kesehatan, kemalemen ate, gelahna ia pe, Tuhan, tetap gejapkenna kuasandu erdahin i bas ia kerinana, gelahna anak-anak kami enda pe kerina lit bas keadaan sehat ras mejuah-juah, gelah i bas pendidikenna pe, Tuhan, terus ia menjadi anak si mbiar man bandu, ndatken pemeteh si luar biasa si rehna bas Tuhan nari. Bage pe, Tuhan, man anak-anak kami Permata, si paksana ndarami dahin, kam si masu-masu anakndu enda kerinana, Tuhan, gelahna ia pe banci ka ndatken pedahin si rehna bas Tuhan nari, gelah alu bage Bapa, ia pe banci gejapkenna keleng atendu erdahin i bas ia. Bage pe man anak-anak kami Permata, si enggo kin harusna ndatken pasangan nggeluh, Tuhan. Enda pe pasu-pasundu ia kerina, Bapa, gelah bas waktu si lanai ndekahsa, ia pe banci ka njumpaken teman nggeluh si enggo sikapkenndu ndube man bana. Tek kal kami man bandu, kerina enda endesken kami ku bas tanNdu, Tuhan. Labo lit gegeh kami, Bapa, adi la Kam serta ras kami. E maka bas si enda, Tuhan, alemi Kam kami bas salah dosa si ban kami, gelah metunggung kami usur gelari jadi anak-anakNdu. Bujur, Bapa, adi kentisik nari sirang kami bas juma enda, Kam si masu-masu kegeluhen kami bas wari enda, pasu-pasundu kerina pendahin kami, gelah kai pe si dahiken kami, enda pe banci lakuken kami alu mehuli dingen tetap patuh mbiar man bandu. Bujur Tuhan, bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu, bagi si niajari Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage pe i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ndur si lat nari, sebab Kam kap si mada kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur. Amin. Bujur. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina si ras turang. Selamat pagi. Bujur. Selamat pagi. Bujur, selamat pagi. Tuhan selamat beraktivitas. Sehat-sehat. Labo berubah. Oh, salah ndai. Salah tik. Oh, tabi, salah ucap. Labo dali, labo dali. Labo dali lupa tuh, Kak. Oke ya, selamat pagi.